Los animales de Ana. Formaremos palabras con las sílabas de la letra A. A, ba, ca, cha, da. Fa, ga, a. Ja, ca, la, ya, ma, na, ña. Pa, ra, sa, ta. Ba, wa, sa, ya, sa, a. ¿A dónde va Ana? Ana va a la granja. Vaca, la vaca. Estas son Ana y la vaca. Cabra, la cabra. Estas son Ana, la vaca y la cabra. Gata, la gata. Estas son Ana, la vaca, la cabra y la gata. Pata, la pata. Estas son Ana, la vaca, la cabra, la gata y la pata. Rana, la rana. Estas son Ana, la vaca, la cabra, la gata, la pata y la rana. Esta es la rata. Esta es la araña. Esta es la llama. Este es el alacrán. Esta es la garza. Estas son 3 vacas. La cabra come la grama. El pato va tras la pata. La gata se lava la cara. La mamá pata y los patitos. La tela de la araña. La rana salta al agua. La rata es blanca. La garza anda. ¡Mira! ¡Muchas cabras! ¡Adiós, Ana!